Claire Einar ydw i, pennaeth ysgol Mîn-y-Ddôl yng Nghefn Mawr. Ysgol cynradd ydyn ni, cyfrwng Cymraeg, gyda 115 o blant. Mae Ysgol Mîn-y-Ddôl yn cyfathrebu cynnydd y plant efo'r rhieni adre drwy amryw o wahanol ffyrdd. Un o'r ffyrdd da ni'n gweld sy'n fwy lwyddiannus yn fan hyn ydy drwy platfform portffolio digidol. Mae'r plant yn ddyddiol yn tynnu lluniau o'i gwaith nhw a mae hynna wedyn yn cael ei rannu efo rhieni adre a dyma'r rhieni'n gallu ymateb i be maen nhw'n weld a hefyd mae'r athrawon yn ymateb i'r gwaith sydd wedi cael ei rannu. Felly mae'r rhieni yn gallu gweld yn syth bod yr athro'n ymateb, wedyn yn eithaf plentyn yna mynd yn ôl ati, gweithio ar y targedau a ail postio y gwaith sydd wedi cael ei datblygu. A da ni hefyd yn rhannu pethau ar ein tudalennau cymdeithasol. Felly mae'r rhieni yn hollol ymwybodol o beth sy'n digwydd yn yr ysgol yn ddyddiol. Da ni'n hollol agored ag onest efo nhw. A mae hynna'n helpu'r plant datblygu ymhellach. Mae'n app cyfarthrebu maen nhw'n defnyddio. Mae hwnna'n dod, fedrwn ni defnyddio hwnna bob diwrnod os maen nhw'n wneud. Mae'r plant yn dangos gwaith maen nhw eisiau dangos, os maen nhw eisiau rhoi gwaith nhw yna, os maen nhw eisiau siarad am beth maen nhw wedi wneud hefyd, so nhw'n gallu gwneud voice recording drosodd. Mae'r athrawon yn gwneud negeseuon o hyd ar hwnna, cos mae hwnna wedyn yn dangos da ni mewn cysylltiad. Mae yna hefyd Facebook, maen nhw'n defnyddio, mae ar gau fel bod neb arall yn gallu gweld, so mond y rhieni sy'n gweld hwnna. Mae hwnna'n dathlu'r plant mwy na unrhyw beth. Mae negeseuon a dathlu beth maen nhw'n wneud. So fedrwn ni weld o wythnos i wythnos, be maen nhw'n wneud, sut maen nhw'n gyrru ymlaen. Fedrwch chi gweld gwynebau nhw ar Facebook, mae'n wych i weld. Yn Ysgol Mîn-y-Ddôl, dyn ni'n credu bod cysylltiad y rhieni gyda ni yn holl bwysig gyda nhw deall yn union lle mae plant nhw rwan, lle maen nhw wedi dechrau, a wedyn y gobaith i dyfodol o lle nhw'n gyrraedd wrth i addysg nhw yma yn Ysgol Mîn-y-Ddôl. Beth sy'n bwysig ydy y cynnydd unigol y plentyn. Felly dyma lle oedd eich plentyn chi ar ddechrau'r flwyddyn a dyma y cynnydd maen nhw wedi gwneud. A da ni'n amlygu hynna o fewn y meysydd gwahanol hefyd. Nid jyst gwaith addysgiadol, ond hefyd yn eu lles a'i hagwedd nhw hefyd. Mae hwnna'n cael ei recordio gen ni. Dyn ni'n cael nos o'r rhieni 3 gwaith y flwyddyn, unwaith pob tymor, i sicrhau bod y rhieni yn ymwybodol o cyhuddiadau'r plant pob tymor. When you come to the school, you'll be greeted by the teacher in the class, and then your child will take you to their class environment and show you the work that's up on the school on boards, and they'll talk you through how the day works and show you the outside play and everything else. So it just gives us as parents opportunity to see where they are and see what they're doing through the day. Mae'r breu agored yn Mîn-y-Ddôl yn digwydd pob tymor. Mae hwn yn codi hyder y plant. Mae'r plant rili mwynhau wneud. A wedyn pob tro maen nhw'n wneud wedyn, maen nhw efo syniadau gwahanol o be maen nhw wedi wneud tro diwetha i gwella tro nesa. A maen nhw rili mwynhau. Maen nhw'n mwynhau dangos i'r rhieni. A fatha trio gael y rhieni'n falch ohonyn nhw hefyd. So maen nhw'n wneud yn well bob tro. O fewn y boreau hefyd, mae'r plant yn rhyd i fynd amgylch gweddill yr ysgol efo'r rhieni ar daith a cael gweld yr dosbarthiadau i gyd neu'r dosbarth nesaf a mae'r rhiant wedyn a'r plentyn yn rhyd i siarad efo'r athro neu athrawes y nesaf os lici dyn ni cyfnod nhw a mae hynny'n help mawr o ran pontio a trosglwyddo hefyd. Dyn ni'n trafod asesiadau ni fel athrawon o ran sgiliau sillafu sylfaenol, darllen, rhifedd, a wedyn yn rhannu rheina gyda rhieni a targedau perthnasol i helpu nhw adre i symud ymlaen yn ogystal â beth ni yn weithredu yma yn yr ysgol. A mae hwnna gyd wedyn yn bwydo mewn i adroddiadau blynyddol ni i sicrhau bod y rhieni'n holl ymwybodol trwy'r flwyddyn o'n union lle mae plant nhw a sut maen nhw'n gwneud yn yr ysgol. Mae yna lot o newidiadau wedi bod o ran y ffordd ni yn darparu gwybodaeth i'r rhieni. Un o'r rhai mwyaf ydy, sy'n ni'n deud, yr ffaith bod ni wedi gorfod addasu i'r gynulleidfa yn fwy, yn lle jyst cynnal noson agored lle mae rhieni'n dod i'r ysgol a cael gweld a trafod efo'r athrawon. Da ni hefyd yn cynnal sgyrsiau ffôn a mae'r rhieni wedyn efo mwy o ddewis o sut i ymgysylltu efo'r ysgol. A mi oedd hwnna lwyddiant gyda ni oherwydd tro dwytha cafon ni'r nosweithiau agored, ond y 95% o gysylltiad efo'n rhieni. Ond maen nhw hefyd yn gwneud y Gazette Gwener. Mae hwnna'n wych, cos mae hwnna'n dangos pob plentyn sy'n cael tystysgrif neu gwabr ar y Dydd Gwener, a maen nhw'n gwneud hwnna bob Dydd Gwener. So maen nhw'n gwabr ar gyfer siarad Cymraeg, maen nhw'n gwabr ar gyfer seren yr wythnos.
So mae hwnna ar gyfer unrhyw beth. Nath merch fi gael un yn bod yn ffrind da. So nath hwnna, y dod adre o hwnna gwych i gweld. Un o'r pethau mwyaf llwyddiannus da ni wedi ffeindio ydy fe wnaethon ni addasu yr adroddiadau diwedd y flwyddyn i gynnwys QR codes. Be nathon ni oedd y sylwadau'r athrawon a sylwadau'r plant wedi cael ei recordio ar QR code ac yna cafodd heina wedyn ei roi yn yr adroddiad fel bod yr rhieni yn gallu clywed yr adborth gan yr plant a'r rhieni. A be da ni'n ffeindio fan hyn hefyd ydy gan bod ni'n ysgol cyfrwng Cymraeg, dydy'r rhieni ddim yn aml yn clywed y plant yn siarad Cymraeg adre. Felly o hynny yn bonus mewn ffordd oherwydd oedd yr ymatebion y plant ar yr adroddiadau i gyd yn Gymraeg.